chicos y chicas, bienvenidos a otro video de Sarita Fantastic. El día de hoy les voy a enseñar cómo prender una fogata porque vamos a asar malvaviscos. Bueno, pues nos vemos allá. Bueno chicos, pues ya tengo mis marmelitos y pues vámonos, vengan. Bueno, pues hemos llegado. Así vamos a hacer todo. ¡Vamos atrás, chicos! Esto no nos va a dar. Bueno chicos, mi papá ya está listando todo para empezar. Y como ven, me he pintado las uñas, me las acabé de pintar. Y pues ya casi. Y todos llevamos un saco, todos, menos mi papá. Es como si él fuera el rey del hielo, porque nunca se ha puesto un saco. Mi mamá y yo somos las únicas y mi mamá es recuerdo. Le da mucho frío, Entonces yo tengo un saquito, mi hermana también y mi mamá también. El único... pues chicas, lo que estamos haciendo es recogiendo la leña para asar los malvaviscos. Y mi papá está sacando la leña. Ay, no grabé este momento. Mula. No va a pensar a sonar. Mula. Esta se ve bien, amor. No. Dale la luz. Mula. Con este palito de bambú hecho. ¿Y usted por qué no está armando la fogata? Pues ve a su papá. Dejó solo a su papá haciendo la fogata. Ya puse uno. ¡Listo! Bueno chicos, mi papá está trayendo los palillitos. ¡Yes! Y me encanta también jugar Roblox porque en Roblox también puedo hacer los marshmallows y comérmelos. Pues la comida se me mete por acá. No puedo creer. Y pues sí, yo juego Roblox. Para los que no lo sabían, mi hermana Emily me lo enseñó, pero lo desinstaló. Pero yo no lo quiero desinstalar, eso es súper chulo. Bueno, pues nos vemos ahorita. Suscríbete a mi canal de YouTube. Las motos se escuchan horrible. A mí no me gusta el sonido de esas motos. Me da mucho susto. Yo cuando duermo y escucho eso, brinco en la cama. Chicos. Brinco en la cama. Pero bueno. Suscríbete a mi canal. Me falta la guitarra. Aunque yo no sé tocar guitarra, pero lo que sí me gustaría sería tocar piano. Es en serio. Miren, mi papá está por aquí. Mi mamá me acaba de decir que muestre a mi papá, pero creo que acá no hay mucha luz. Wow.
está prendiendo la ¿cómo se dice? La fogata. Pásalo, mamá. Fogata. Que no sé decir fogata. Pero bueno, la están prendiendo, no sé con qué. Miren, ahí hay un papelito y le ponen fuego. Pero con este viento. Aléjese ahí. Oigan, me van a echar rociador. ¡Chicos, se está prendiendo el fuego! Uy. ¡Ay! ¡Papi, qué estás Que no hagan esto en casa. Dígale a los niños que eso no lo pueden hacer en casa, Sari. No, chicos, no lo hagan. Puede causar una explosión. Pero bueno, mi papá sabe. Díganle a sus papás, pero hagan la técnica bien. No sé, pero le están prendiendo así, no sé por qué. Pero bueno. ¡Ay, miren, ahí llegó mi hermanita! ¡La amo, la amo! ¡Ah! Ya quiero tener mi bebé reborn, chicos. La voy a traer aquí. Ay, huele más rico. A mí me encanta el olor a eso. ¿A qué? ¿A huevo? A fuego. Ay, cuando crezca la vamos a ¿Se grabar. está prendiendo o no está prendiendo? No sé, yo creo que ya se apagó por todo ese rociado. Se apagó. ¡Se apagó! Ok, vamos a insertar un masmelito. ¡Uy! Acéptelo bien porque se le cae. Eso. Hasta ahí. Lo voy a coger así y luego lo pongo, chicos. Ay. ¿Cuántos vas a insertar? Muchos, pero lo único somos 3, entonces mi mamá le compartió a Celeste. Eso creo. ¡Listo! Los 3 masmelitos, ahora a meterlos en juego. Mamá, ¿lo quieres muy frito o sin fritar tanto? Sin que se queme. Okay. Recuerden hacer esto con la supervisión de los papás. Sí, chicos, es verdad. Recuerden hacer esto. Si van a hacer esto con la supervisión de los padres, porque se pueden quemar. Y que sus padres, si van a fritar los masmelitos, estén cerca de ustedes, porque de pronto coge mucho fuego y se puede incendiar o se pueden quemar. Pero Eso es. que la mamá porque no va a hacer nada. ¡Qué chulo! No se está quemando tanto, sino que lo voy a tratar de calentar. ¿Qué está calentando? Sí, está calientito. Lo voy a insertar más en el fuego sin que se me caliente. Tengo que verlo. Ay, miren, por aquí ya está cogiendo color del doradito. Solo lo voy a fritar un poquito más porque a mi mamá no le gusta tan frito, pero bueno, de mami. Gracias. Ahora voy a fritar el de mi papá. Que le encantan los masmelos y mejor fritos. Y estos masmelos creo que ya están fritos, no sé. Los compramos de paqueticos. Yo también hice una fogata con mi prima Tata, creo. Sí. Y los mismos masmelitos. ¡Uy! Me quemo. Y mi prima también estaba en ese vídeo. Pero no están grabados, sino que estaba ahí conmigo. Gracias. Y ahora el de Sarita Fantastic. No lo vayas a quemar. Tenga este. Uy. ¡Ay! Y eso está muy caliente, mami. Vamos a ver. Es que cuando yo lo pongo en el fuego, chicos, se va calentando más. Entonces siempre me toca, siempre me toca ponerlo. ¡Uy!
¿Qué fue eso? ¿Eso fue pólvora o fue disparo? Fue una moto. Se cayó. ¿Qué? ¿Qué suena así? ¿Por qué no así? Una moto. Ya, mami, ya. Yo calenté mi malvavisco. Ahora sí, chicos. ¿Cómo otro? ¿Cómo ese? Bueno, chicos, no se les olvide que tienen que hacer esto con supervisión de sus padres. Y bueno, chicos, nos vemos en el próximo video. Denle like y suscríbanse. Bye.